1992–93 шықәсқәа рзы Аџьынџьтәылатә еибашьра анцоз, аԥсуа жәлар ашьаарҵәыра ианҭагылаз амшқәа рзы, зыԥсадгьыл згәы азыбылуаз Аԥсны аҵеицәа зегь аӡәк еиԥш хамеигӡара ҟамҵакәа рыԥсадгьыл ахьчаразы игылеит. Мрагыларатәи мраҭашәаратәи афронтқәа реибашьцәа рымчқәа еизганы, усҟантәи аамҭазы ирымаз ршәақьқәа шьҭыхны аӷа хәымга иҿагылеит нанҳәа мза 14 аҽны Аҟәа ацҳа ҟаԥшь аҿы. Уи амш еиқәаҵәақәа наунагӡа згәалашәараҿы инхаз аԥсуа еибашьцәа иахьагьы алацәажәара рцәыуадаҩуп. Аибашьра аветеран Заур Чамагәуа иашьцәа Аҷандараа днарывагылеит. Еибашьра иналагоз аԥхьа ҳарҭ Аҷандара, убасҟан сара Урыстәылаҟа сыҟан. Аха ҭелла исаҳаит, абас ауп, Очамчыра иааит ҳәа анраҳа, усҟан Киров аус зуан Урыстәыла. Цыргәыш Павлик ҳәа дыҟоуп, Ҷандара дынхоит, иареи сареи уахь ҳаҟан, аухаҵәҟьа рпланла ҳԥырны, Адлер ҳааит, Адлерынтәи Гагра ҳалсратәы амомент ҳауп. Ҳара ҳашьҭахь ашә акит. Ақырҭқәа ӡхыҵны Гагра ркит. Аҳәынҭқар ишьақәгылара ду аныҟаз, абџьар нарезной ҳәа изышьҭоу ус иукыр ҟалаӡомызт. Аха Павликгьы саргьы, са сыда Павликгьы сареи ҳадагьы аԥсуаа ирацәаны ирыман, аха ус иҽырганы иныҟәыргаӡомызт. Ҳаҳҭқәа ҳашьха ҵәахны иҳаман ауат ҳара, ҳцәыҩҳаны ҳцеит, ҳҩеины ҳабџьар ҳаман ҳааит, Ҷандара, ҳқыҭа, ҳгәылацәа, ҳахьцоз зегьы нас ауаа ирдыруан. Аҷкәынцәа изаҳаз лымҳа иҭасыз иҳацыз ақалақь ҳкылсит. Сара қәрала ирылҳәо сахьыҟаз заҳа дара ус ирҭаххеит аҷкәынцәа, абриг иахьа уара уоуп напы ҳану, командирс уҟазаауеит рҳәеит, ҳуцныҟәоит, аибашьра еибашьроуп рҳәан, ҳҽыҩҳхан Аҟәаҟа ҳалалт. Убра ҳалагт аибашьра. Уброуп ҳарҭ аԥхьа иахьаҳба, иҳамаз абџьарқәа рыла. Аибашьра аԥхьатәи амшқәа рзы гәыԥ-гәыԥла рҽеидкыланы рыԥсадгьыл ахьчаразы еилашуаз амца иалагыланы рыԥсадгьыл рыхьчон. Аштаб ҳәагьы усҟан еиҿкааны иҟаӡамызт. Доусы ыҟами, рҽааидкыланы, рыхшыҩла иныҟәаны, аӷа иԥылоит ҳәа иахьцоз ҳазегь ҳцеит. Сааҭ 11 рзы еиԥш ҳнеит Красный мост, асааҭ 5 рҟынӡа Аҟәа ҳаҟан. Нас шәцароуп рҳәан, Ботанический сад аҟны Бараташвили ҳәа иахьашьҭаз автовокзал аҟны убра ҳтәеит. Абра ҳаҟны шәыхьча, аҩада афуникулиорлагьы аауеит, абрыстәигьы городла иааирын в случае чего, уигьы БМП аӡә дақәтәаны радиола иҳәо, дҳацны дцеит. Усҟантәи ашықәсқәа рзы Гәдоуҭа араион иахагылаз Сергеи Царгәыш аибашьцәа дрыԥхьаны еилацәажәеит, 80-ҩык инарзынаԥшуа еизеит сааҭқәак ирылагӡаны. Ԥахьа ихәыҷқәаны, 18, 17 шықәса зхыҵуаз ҳганаҟны игылан. Убас Уаҭҳараа рыҷкәынцәа, Багателиаа рыҷкәынцәа, Ушьхоз ҳантәаз, инеит. Инеин, зегь раҵкыс ихәыҷыз аҟами, Омар Багателиа ҳәа дыҟан, Қьаамын иҷкәын, аснариадқәа рацәаны иааиуан. Аснариад иааиуаз осколок ихы иақәшәан дышьит. Аҟәа ҳандәықәлагьы жәындәы рыԥшьаа иацшьуан, имаҷӡамкәа ирацәаны, жәла-жәлала, нанаа уҭахума, егьи, Бганбақәа уҭахума, егьи, Кетиа Гена доуп, гәыцқьоуп, ихыцқьоуп, икоманда, ирота, взвод ҳәа иманы, убарҭгьы ҳаиланы, арҭ аибашьра ҳаицын. Жрак ҳҭагыланы ҳаныҩҭыслак, иаҳԥылаз дузымдыруазаргьы, ҳаагәыдибагалан аԥсшәа еибаҳҳәон. Нас ҳаибамбар ҳәа ҳшәон. Зықәра маҷуп ҳәаны аибашьрахь имгаӡакәа идырхынҳәуаз, 16-17 шықәса зхыҵуаз Аԥсны аҵеицәа имырӡаӡакәа аибашьра аилашыра иалагыланы рыԥсадгьыл рыхьчон. Зықәра намӡакәа ирывыршьааз рҩызцәа иахьа уажәраанӡагьы ихьааны ирыцуп. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы аиааира агара 32 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы Аԥсны ахи аҵыхәеи рыҟны зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аҵеицәа рыхьӡ анаунагӡатәра иазкны еиҿкаау аиԥыларақәа рацәоуп. Иеиԥыло аветеранцәа арҭ амшқәа рзы излацәажәо акоуп: аибашьра амшқәа раан ирхыргаз, ирывыршьааз аҵеицәа рыӡбахә. Аибашьра аналага Гәдоуҭа отдел аҿы аус зуан амилициаҿы. Абџьарқәа ашара иаҿын, абри ракетный часть ҳәа иҟан, ГАИ аԥхьа Гәдоуҭа. Абџьарқәа убри ирацәаны иргеит аԥсуаа. Сара исыман, сара в 90-м году Волгоградынтә иаазгеит апулемиот. Дегтиарева ҳәа иҟоу апулемиот. 29 килограммов иҟоуп. Ами сыман сара. И начальник охраны ус иуан Виталик Смыр ҳәа. Дыжәдыруеит, Герой Абхазии, дҭахеит Ешыра ацҳа. И ҳаиманы ҳцеит Сандро Гыцба, сара, Ладариа Гена. Ҳалагеит Красный мост. Ами атанк аныргоз зегьы аламҭалазы убра ҳаҟан. Нас ҳаизеит ԥыҭҩык ақыҭақәа Замостианка, Ачачба Вова ҳәа дыжәдыруазар ҟалап. Уи уа командирс дрыман, Гәыӡрахә ааҳацын, Брыԥшьаа аҷкәынцәа ыҟан. Ҳазегьы, ну, избар ҳәа, ақыҭақәа ҳрацәаны ҳаиқәшәеит уа. Мушьни Хәарцкиа командирс дҟалеит. Уи дшыҟаз, нас ԥыҭк аамҭа анцагьы дыргеит, наҟ иахьӡи, аҩадатәи афронт ахь дцеит, дрышьҭит. Дааит Амиран Берзениа, уи дҳаман еиҳабыс. Иахьӡуи, Уазаба ҳәа иашьҭоуп, убра атропинкақәа аауан, Шьромантәи атропинка аауан, и Ацҳамтәи атропинка ҩеиуан, убра ҩ-тропинкак ҳахьчон, фҩык, бжьык ҳаицын аҷкәынцәа. Ҳабџьарқәа иҳамаз маҷын, ҳара иҳамаз зегьы ҭанаиалагьы ирҭаны ҳа ҳалбаауан аҩны. Сгәылацәа роуп ахәыҷқәа иҟаз, зегьы 18-18 шықәса рхыҵуан. Аԥсны афырхаҵа Витали Дармаа напхгара зиҭоз абаталион «Береговая охрана» иаланы аибашьра ацәаҳәахь имҩахыҵуаз аибашьцәа зегьы асиа иҭазгалоз аписар ҳәа ахьӡ ҷыда иман Валери Ашәба. Абри иара аибашьра ҟалаанӡагьы 90-тәи ашықәсоума, уаанӡагьы Аҟәа асы, 78-тәи ашықәсқәа рзыҳәан иҟаз, сара ара саҟан, убысҟангьы письмок сҩхьан, иҟалеи Аԥсны ҳәа. Хәыҷык нас исзааигәоуп, зегьы ирзааигәоуп, аха угәылашәа абри иҟало ахҭысқәа зегь срылахәызар сҭахуп Аԥсны абри иахьагьы. Сара Аҟәа сыҟан, турбаза сынхон, шнасис иҟамзи, убрахь сцоит ҳәа сахьынадәықәлаз, сыҩнаԥхьаҵәҟьа атанк ааит турбаза нас, убри иақәтәазгьы Аҟәа датәуп, иара убри аӡәгьы имҳәаӡац. Иан асадик аҟны аус луан турбаза. Нас уа дырбеит, сҭаацәа дырбеит, сара арахь ара ақалақь ахь саҟан, уаҳа аҩныҟа сзымнеиӡеит. Салҵны, нас ԥыҭракгьы хәыҷык сынхеит, аха салҵны абрахь санаа, абарҭ аҷкәынцәа ҳаиқәшәеит. Нас Гәдоуҭа, Очамчыра ҳәа иҟаӡам, Аԥсны Аԥсноуп, аибашьра аибашьроуп, исылшоз ахәыҷы ҟасҵон. Нас убра ами ишҳәаз, иара хәыҷык бзиа избо даҟами. Убри нас хәыҷык еилырганы, Гена убарҭ хәыҷык порядокқәак ҟасҵон, егьуан азыҳәан, нас аҷкәынцәа ргәы нсырхеит ҳәа сгәы иаанаго, иахьагьы рдокументқәа зегьы-зегьы абас аҩны иҵәахны исымоуп, са саҟанаҵ. Хаҭала аибашьратә даҽа жрак еицҭатәаз аибашьцәа реиԥыларақәа, ргәалашәарақәа ҭоурыхк иаҩызахоит еиҵагылоу аҿар рзы. Шьала икәабо аиааира иабзоураны иахьа ишәҭуеит аԥсуа дгьыл, еизҳауеит ҳаԥхьаҟатәи абиԥарақәа ҳәа азгәарҭоит аибашьцәа аветеранцәа. Адица Саӷариаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.